Мускаври Раҫҫей куравра кашни кун ҫын нумай. Куракансене тыткӑнлама уйӑхсерен ҫӗнӗ япаласем хатӗрлеҫҫӗ. Нарӑс уйӑхӗн улттӑмӗшӗнче вара унта цифра экономикин кунӗ иртет. Кашни регион ҫак енре тунӑ ҫитӗнӳсемпе паллаштарать. Асӑннӑ мероприятие юлашки ултӑ ҫулта экономика тытӑмӗнчи цифровизаци ӗҫӗн ҫитӗнӗвӗсене халалланӑ. Ытти 88 регионпа пӗрле Чӑваш Ен те хастар хутшӑнать унта. Пирӗн экспозицинче хӑнара Раҫҫей Федерацийӗн цифра аталанӑвӗн ҫыхӑну тата массӑллӑ коммуникаци хатӗрӗсен министрӗ Максут Шадаев пулчӗ. Вӗсем Чӑваш Енӗн цифра ертӳҫипе Михаил Степановпа республикӑн пӗлтерӗшлӗ кӑтартӑвӗсене сӳтсе яврӗҫ. Информаци инфраструктурине регионта пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ, халӑха кирлӗ цифра хатӗрӗсемпе тивӗҫтереҫҫӗ. Ӑна тума ятарлӑ аталану программине те хута янӑ. Федераци хысни тата влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем пулӑшнипе Чӑваш Республики цифра шайне ӳстерсех пырать, халӑх валли меллӗ майсем туса парать.